Moin, leve Lüüd, ik bün de Harm un ik bün immer noch op Goosjagd un hier is jüst weer en Trupp ünnerwegens. Nu will ik doch mal sehn, of ik jetzt nich endlich mal weer Glück hebb. Dor, dor kaamt se. Ik hebb ja seggt, twee Stück wull ik geern noch scheten. Na, los. Ach, Minsch. Kumm. Winken. Laat sik ok nich drup in. Is aver ok en sturet Volk, ik segg et di. Dat weer weer nix. Na, denn luern wi mal op de nächsten. Ik luer immer noch op en Voss. Vörhen hett en Voss ropen, as ik nich optekent hebb. Un dat weer nich slecht, wenn de mal vörbikeem. Obwohl, scheten kann ik den nich. Ik hebb nich dat richtige Gerät mit. Oder beter geseggt, Munition fehlt mi. Ah, dor is se weer. Wenn man dor jüst von snackt. Oh, de is gor nich so wiet weg. Dor achtern. Irgendwo dor achter de Büschke. Dor sitt de. Oh, Göse. Oh, ik mutt mi hensetten. Wo sünd de denn woll langflogen, dat ik de nich sehn hebb? Oh, hier. Ik kann de zwar nich scheten, aver wiesen will ik em. Poor gode Naturaufnahmen sünd ok nich verkehrt. Seht ji dat dor? En Voss, un ik kann em nich scheten. Oh. Dat maakt dat Programm doch nu mit Absicht, dat ik de jetzt nich kriegen kann. Un von de Deern hebb ik noch nich all to veel schoten. Ja. Na ja, poor Naturbiller sünd ok ja nich verkehrt. Oh, hett he wat sehn? Ik kunn ja mal versöken, een von miene Attrappen to slaan. Dat weer goot. Oh. Hett he mi sehn? Wo geiht he hen? Ja, dat weer dat. Ja, so mittlerwiel glööv ik ok, dat de Platz hier, de ik mi utkeken hebb, nich de beste is. Ik meen, wi hebbt nu, oh, sess Dele dreiht. Jede Deel 15 Minuten. Wat heff ik schoten? Twee Swiene un dree of veer Göse. Oder fief Göse? Ik weet dat gor nich. Also, ik glööv doch, dat ik noch mal ümtrecken do. Aver dat maak ik nich mehr in disse Staffel, dat weet ik woll. Denn haal ik jo wedder to, wenn ik ganz ümtrocken bün. Ik kunn ja even ofbreken un jo weer holen, wenn 't so wiet is, aver dat lohnt nich mehr nu. Dat is nu al, oh, höör ji dat? Dor kummt weer wat. Dor kummt weer wat. Na achtern. Ach, de sünd to wiet weg. Nee, hier, dat is de verkehrte. De sünd to wiet weg. Schade. Dor achtern flegen Masse. Dor achtern mutt ik mit mien Wark hen. Ik seh dat woll kamen. Un Fasan. Wenn de mal noch entkamen kunn. Oh, de is goot wiet weg. Kiek, is hier loopt ok kene Fasan. Fallt mi jüst so op. Na ja, dat, wat ik wull, heff ik endlich schafft. Ik wull endlich mal Let's Play maken un kommenteren. Dat heff ik mi noch nie traut. Un nu heff ik dat dat eerste Mal maakt. Of dat nu goot worrn is, kann ik nich beurdelen. Wenn man sük sülke Striepen denn sülvst ankickt, meent man ja immer, dat is Schiete ween. Warrt villicht ok. Also von de Jagd her warrt Schiete. Aver sonst, weet ik nich. Mööt ji beurdelen. Dat kann ik so nich seggen. Ja, leve Lüüd, also ik wull jetzt mal seggen, dat warrt. Also ik glööv nich, dat ik jetzt in de letzten Ogenblicken, de ik hier noch opteken, noch wat krieg. Dat, wat ik scheten kunnt harr in dit Deel, kunn ik ja nu nich. Dat weer ja en Voss. Un ik heff ja nu kene Flinte dorbi hatt oder en Bogen, wo ik de harr mit scheten kunnt. Also ik wull mal seggen, wenn jo disse Staffel gefallen hett, vertellt dat wieder. Wenn nich, kann ik dat ok nich ännern. Denn behoolt dat bitte för jo. Un wi seht us. Tschüss.